מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ה עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה דף נ"ה עמוד א', רבי מאיר אומר, כל מלאכה שהתחיל בה קודם לארבעה עשר, גומרה בארבעה עשר. האבן געזאגט אז יעדע מלאכה וואס איז לצורך יום טוב, אז עס איז געווען א זאך וואס דו האסט שוין אנגעהויבן, מעגסטו עס צוענדיגן ערב יום טוב. דאס הייסט כאטשיג ס'איז דא פלעצער וואס ערב יום טוב ביז חצות פלעגן זיי נישט מאכן קיין מלאכות, אויב ס'איז א זאך וואס איז לצורך יום טוב און דו האסט שוין אנגעהויבן דארפסט עס נאר צוענדיגן, אויף דעם זאגט די משנה גומרה מעגסט עס צוענדיגן. אבל יתחיל בה בתחילה בארבעה עשר, אף על פי שיכול לגומרה, אז אבער אנהייבן, אנהייבן א נייע זאך, אפילו ס'איז לכבוד יום טוב, אנהייבן א נייע זאך דאס זאל מען נישט טון. אויף דעם איז געשטאנען די משנה ווייטער וחכמים אומרים, חכמים האבן געזאגט, ג' אומניות עושים מלאכה בערבי פסחים עד חצות, דריי זאכן, דריי מלאכות וואס זיי מעגן מיר יא מאכן, אפילו פלעצער וואס זיי פלעגן נישט מאכן מלאכות, אבער די דריי זאכן וואס די משנה גייט יעצט זאגן, זיי מעגן מיר יא מאכן ערב יום טוב, און אפילו אנהייבן, וועלכע זאכן איז דאס? זאגט אזוי, ואלו הן, החייטין, א שניידער, א שניידער מעג ארבעטן, ער מעג אנהייבן מאכן א קלייד, ער מעג פאררעכטן קליידער, והספרים איז איינער וואס געבט haircuts, איינער וואס שניידט האר, והכובסין איז איינער וואס וואשט קליידער. רבי יוסי בר יהודה אומר אף הרצנים, אויך איינער וואס מאכט שיך, ווייטער די אלע מעגן אנהייבן. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא דף נ"ה עמוד ב' אויבן, דרייצן שורות פון אויבן, געשטאנען די משנה, וחכמים אומרים שלש אומניות, איז געשטאנען די משנה, אז חכמים האבן צוגעלייגט, זיי האבן געזאגט דריי זאכן, די דריי זאכן מעגן מיר יא אנהייבן אויף ערב יום טוב, דאס הייסט כאטשיג די פלעצער פלעגט נישט מאכן קיין מלאכות, די דריי זאכן מעג מען יא. איז די גמרא מסביר אזוי, תנא האבן מיר געלערנט, החייטין די שניידער, פארוואס מעג די שניידער אנהייבן? זאגט ער אזוי, שכן הדיוט תופר כדרכו בחולו של מועד, די הלכה איז אז א הדיוט, סתם איינער ביי זיך, אז ער וויל נייען ביי זיך אויף חול המועד, מעג ער נייען. זעה איך פון דעם אז די גאנצע נייען איז באמת נישט אזא איסור חמור, ווייל יעדע אנדערע זאך סתם מאכן מלאכות, סתם טון זאכן אויף חול המועד טאר איך נישט, אבער נייען איז יא א זאך וואס וואס פשוט א מענטש מעג טון, איז זעה איך אז ס'איז דא א געוויסע היתר פאר נייען, אויב אזוי זאג איך ס'איז אזא לייכטע זאך, ערב פסח מעגסטו אויך דאס טון. הספרים, די וואס שניידן די וואס שניידן האר, והכובסים און די איינע די וואס וואשן, זיי מעגן אויך ארבעטן, פארוואס? שכן הבא ממדינת הים, והיוצא מבית האסורים, די מענטשן וואס קומען פונעם וועגן, אדער זענען ארויסגעקומען פון תפיסה, דאס הייסט זיי האבן נישט געקענט מאכן זייער מלאכה, זיי האבן נישט געקענט שניידן די האר, זיי האבן נישט געקענט וואשן פאר יום טוב, איז מספרים, ומכבסים בחולו של מועד, קענען זיי זיך שערן, קענען זיי זיך גיין וואשן חול המועד, איז ווייטער זעה איך דעם געדאנק אז ס'איז באמת א זאך וואס פאר א נארמאלע מענטש ער מעג עס אויכעט טון, ס'איז נישט עכטיג א שטארקע איסור אויף דעם. אויב אזוי זאג איך אז ס'נישט דא קיין שטארקע איסור אויף דעם, קומט ערב יום טוב איז דאס איינע פון די זאכן וואס מען מעג אויכעט מאכן. רבי יוסי בר יהודה אומר, רבי יוסי בר יהודה לייגט צו און ער זאגט, אף הרצנים אויך די וואס מאכן שיך, פארוואס? שכן עולי רגלים מתקנים מנעליהם בחולו של מועד, ווייל די מענטשן זענען עולי רגל, דורך דעם וואס זיי געקומען א לאנגע וועג איז זייער שיך קאלע געווארן, איז די הלכה איז אז זיי מעגן גיין פאררעכטן זייער שיך אויף יום טוב, איז זעה איך גיין ארבעטן מיט שיך איז באמת א זאך וואס איז דא א היתר אויף דעם, און ממילא איז דאס אלעס די זעלבע געדאנק, אז איך זעה ס'איז דא א היתר אויף דעם, אויב אזוי קען איך שוין גיין און גיין מאכן שיך אויכעט. אויף דעם פרעגט די גמרא במאי קא מיפלגי, וואס קריגן זיי זיך דא? ס'הייסט רבי יוסי בר יהודה ער קומט, חכמים האבן געזאגט דריי זאכן, חכמים האבן געזאגט די דריי זאכן, קומט ער און לייגט ער צו נאך א זאך, די שוסטער ער מעג אויכעט ארבעטן, פארוואס? ווייל די מענטשן פון עולי רגל, זיי מעגן ארבעטן מיט שיך אויף יום טוב. פרעגט די גמרא במאי קא מיפלגי, אויף וואס קריגט זיך תנא קמא, וואס תנא קמא האלט ניין, שיך, אנהייבן מאכן שיך דאס קענסטו נישט, מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה געהאלטן יא, שיך קען איך אויך אנהייבן, ווייל איך זעה דאך עולי רגלים זיי מעגן ארבעטן מיט די שיך, איז זעה איך מאכן שיך איז נישט אזא גרויסע, נישט אזא פראבלעם, אויב אזוי קענסטו דא אויך אנהייבן. איז זאגט די גמרא אזוי, מר סבר למדין תחילת מלאכה מסוף מלאכה, רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן, דו זעסט דאך אז סוף מלאכה מעג איך מאכן, דו זעסט דאך אז די מענטשן וואס זענען עולי רגל, אז למעשה טאמער זייער שיך איז קאלע געווארן, מעגן זיי ארבעטן מיט די שיך, איז זעה איך אז ארבעטן מיט שיך איז נישט אזא גרויסע פראבלעם, אויב אזוי זאג איך, ערב יום טוב אז דער שוסטער וויל, און ער וויל מאכן נייע שיך, מעג ער דאס טון, ווייל איך זעה אז גיין מאכן שיך איז דא איז נישט אזא גרויסע פראבלעם, הגם איך זעה נאר ביי שיך אז דו זעסט די עולי רגלים זיי מעגן נאך פאררעכטן זייער שיך, ס'נישט פשט אז זיי מעגן מאכן נייע שיך אויף יום טוב, אבער איך זעה שוין איך לערן שוין למדין תחילת מלאכה מסוף מלאכה. מה שאין כן ומר סבר האט תנא קמא געהאלטן ניין, אין למדין תחילת מלאכה מסוף מלאכה, דו קענסט נישט גיין לערנען די תחילת מלאכה מסוף מלאכה. טאקע פאררעכטן שיך, קען זיין דאס וועט תנא קמא טאקע מסכים זיין, ווייל דו זעסט דאך אז ס'איז דא א געוויסע היתר אויף יום טוב צו גיין פאררעכטן שיך, אבער פון דעם אויסלערנען דו מעגסט מאכן נייע שיך, דאס שוין נישט. וועגן דעם זאגט תנא קמא, די שוסטער, אז ער מעג מאכן נייע שיך דא בין איך נישט מסכים. גיין נייען, איך וויל נייען א נייע קלייד, מעג איך, ווייל א מענטש יום טוב אינדערהיים, נישט יום טוב חול המועד, מעג ער דאך אויך גיין מאכן א קלייד, איז זעה איך דעם געדאנק פון נייען אויף יום טוב איז נישט אזא פראבלעם, אויב אזוי קענסטו דאס מאכן ערב יום טוב אויך. שניידן האר, וואשן קליידער, דאס זענען אלעס זאכן וואס ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען עס מאכן אויף חול המועד, אויב אזוי מעגסטו עס מאכן ערב יום טוב אויך. אבער גיין מאכן נייע שיך אויף יום טוב איז באמת נישטא אזא היתר, וועגן דעם זאגט תנא קמא, מאכן נייע שיך דאס בין איך נישט מסכים, אפשר פאררעכטן שיך, און דאס זעט מען טאקע דאס מעג איך טון, פארוואס ווייל למעשה זעט זיך ס'איז דא א וועג וואס מ'קען פאררעכטן שיך, וועגן דעם קענסטו עס מאכן ערב יום טוב, אבער צו גיין מאכן וועגן דעם נייע שיך דאס זאגט תנא קמא ניין. מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה זאגט יא, דו זעסט דאך אז מען מעג ארבעטן מיט שיך, און איך לערן פון די סוף קען איך מאכן אנהייב אויכעט, אז איך מעג שוין פאררעכטן קען איך מאכן ניי אויכעט, און דאס איז געווען זייער מחלוקת, צו זאג איך אז איך לערן וויבאלד איך מעג שוין האנדלען מיט שיך מעג איך מאכן גאנץ פרישע שיך אויכעט, אדער ניין דאס זאג איך נישט. זאגט די משנה ווייטער, מושיבין שובכין, מען קען אוועק שטעלן א שובך, א שובך איז געווען א נעסט, אזא קליינע הייזקעלע וואס מען האט דארט אריין געלייגט די אייער, און די יונה איז געקומען אויף דעם, און האט זיך געזעצט אויף דעם, די טייבעלעך פלעגן קומען דארט און זיצן אויף די אייער, און מען האט גענומען די טייבל און מען האט עס ארויף געלייגט אויף די אייער, און אזוי איז ארויס געקומען פון דעם נאך יונות. און נאך ולתרנגולים לייגט דא צו א שטיקל א גירסא, עס איז צוויי פארשידענע זאכן, די זעלבע זאך תרנגולים, דו ווילסט האבן דיין טשיקנס זאל לייגן אייער, איז פאר יום טוב, קענסטו גיין, קענסטו נעמען דיין טשיקנס ארויף לייגן אויף די אייער און דורך דעם וועט ארויס קומען אייער, ווען מעגסטו דאס טון? דאס איז אלעס בי"ד ערב יום טוב. נאך א הלכה זאגט די משנה, ותרנגולת שברחה, א תרנגולת וואס איז אנטלאפן, ס'הייסט שוין געזעסן אויף איר אייער, נאר יעצט איז זי אנטלאפן, מחזירין אותה למקומה, מעג מען זי צוריק לייגן אויף איר פלאץ. ואם מתה, אויב זי איז געשטארבן, מושיבין אחרת תחתיה, מעג איך ברענגען א צווייטע טשיקן, און ארויף לייגן דארטן אויף די אייער. נאך א משנה זאגט די נאך א הלכה זאגט די משנה, גופין מתחת רגלי בהמה בי"ד, אז ס'איז י"ד ערב יום טוב, מעג איך אויסקערן דארטן דעם שטאל, מעג איך אוועקנעמען אלע זאכן די שמוץ דארטן, איך מעג עס אויסרייניגן פון אונטער די רגלי בהמה בי"ד, דאס הייסט איך מעג עס ארויסנעמען. ובמועד, אבער טאמער ס'איז יום טוב, מסלקין לצדדים, מעגסט עס נאר אוועקווישן אויפן זייט, ס'איז צו א גרויסע טירחא גיין גאנץ אויסרייניגן אלעס ארויסנעמען אינדרויסן, וועגן דעם י"ד, דאס הייסט נישט קיין מלאכה, אויב אזוי מעגסטו אויסקערן מעגסטו אויסרייניגן, אבער אויף יום טוב אליין, מסלקין לצדדים מעגסטו עס נאר אוועקרוקן צו די זייט. נאך א הלכה זאגט די משנה, מוליכין כלים מען נעמט כלים ומביאין מען קען זיי צוריק ברענגען, דאס הייסט מען קען עס אהין און צוריק ברענגען מבית האומן פון דארטן פון די אומן, דאס הייסט ס'האט געהאט למשל א כלי געווארן צובראכן, האט עס געברענגט צום אומן יענער זאל עס פאררעכטן, איז די הלכה איז איך מעג עס ברענגען, ומביאין איך מעג עס צוריק אהיים ברענגען, מבית האומן, אף על פי שאינן לצורך המועד, אפילו עס איז נישט קיין זאך וואס איז לצורך המועד, נאך אלץ מעג איך דאס טון, איז די גמרא גייט צונעמען די גאנצע משנה יעצט און קלאר מסביר זיין פון וואס די משנה רעדט. פרעגט די גמרא אזוי, השתא אותובי מותבינן, אהדורי מיבעיא, די גמרא פרעגט אויפן משנה, די משנה האט געזאגט לגבי דעם שובך, דו קענסט נעמען דעם פייגל, קענסט נעמען די טויבעלע, קענסט נעמען די תרנגול, קענסט זי אוועק שטעלן דארטן, דאס איז די ערשטע דין געווען, שפעטער זאגט מיר די משנה, ותרנגולת שברחה, מחזירין אותה למקומה, אז זי איז אנטלאפן מעגסטו זי צוריק אהער ברענגען. אויף דעם פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, השתא אותובי מותבינן, אז איך מעג זי אוועק שטעלן דארטן, דאס הייסט זי איז קיינמאל נישט געווען דארטן, קען איך זי נעמען איך קען זי אליין אוועק לייגן אויף דעם פלאץ, דאס איז געווען עפעס א שטיקל טירחה, נאך אלץ מעג איך דאס טון, איז זאגסטו מיר יעצט אהדורי מיבעיא, אז זי איז שוין געווען דארטן, זי האט שוין געלייגט די אייער, זי איז שוין געזעסן אויף דעם, איז דאס מיר יעצט א חידוש אז איך מעג זי צוריק ברענגען? אז איך מעג זי אוועק שטעלן דא פאר די ערשטע מאל, אויב אזוי אוודאי מעג איך זי צוריק ברענגען טאמער זי איז אוועק געגאנגען פון דארטן. אמר אביי, זאגט אביי, סיפא אתאן לחולו של מועד, די סיפא פון די משנה רעדט בחולו של מועד, דאס הייסט אזוי, מושיבין שובכין, ותרנגולים, דאס איז אלעס בי"ד, יעצט א נייע הלכה, אויב ס'איז געווען אויף חול המועד, ותרנגולת שברחה, אויב חול המועד איז זי אנטלאפן, דעמאלס זאג איך דיר זאלסטו וויסן מעגסטו זי צוריק ברענגען. אמר רב הונא, זאגט אבער רב הונא, לא שנו אלא תוך שלושה למדו. דאס איז דווקא טאמער דו ברענגסט זי צוריק און זי נאך תוך שלושה פון ווען זי איז אנטלאפן פון דארטן. דאכתי לא פרח צימרא מינה, אז די היץ פון זי, דאס הייסט זי מוז דאך אויפווארמען די אייער, איז טאמער זי איז נאך אנטלאפן ווידין די לעצטע דריי טעג, אז דו ברענגסט זי צוריק האט זי נאך די געוויסע היץ אין זיך, און ממילא ווען דו לייגסט זי צוריק ארויף עסטו אויפטון מיט דעם אז די אייער וועלן ארויסקומען פון דעם נאכמאל טשיקנס. און נאך א זאך, ואחר שלושה לישיבתה, ס'מוז זיין אז זי איז שוין געזעסן אויף די אייער פאר דריי טעג פאר זי איז אנטלאפן, פארוואס ווייל יעצט דפסידא לה במיא לגמרי, ביה לגמרי, ווייל דורכדעם וואס זי איז שוין געזעסן אויף די אייער פאר דריי טעג, און זי איז יעצט נאך אלץ ווארעם, פשט איז די אייער איז בעצם שוין א זאך אז איי וואס מ'קען שוין מער נישט עסן, און וועגן דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן דו מעגסט זי צוריק ברענגען. דאס הייסט, רב הונא זאגט אז אין הכי נמי איך מעג צוריק ברענגען, אבער ס'דא צוויי קאנדישאנס דא, ס'דא צוויי תנאים וואס דו דארפסט מקיים זיין. די ערשטע תנאי איז אז זי איז שוין געזעסן אויף די אייער פאר דריי טעג, די צווייטע תנאי איז אז זי איז נאכנישט אנטלאפן פאר מער ווי דריי טעג, און טאמער דו האסט די צוויי תנאים, וויבאלד די איי וואס דו האסט דא קען מען שוין מער נישט עסן, איז עס דאך א הפסד, מעג איך זי נעמען און צוריק ארויפלייגן אויף דעם איי. אבל לאחר שלושה למרדה, אבער טאמער איז זי שוין אנטלאפן, און ס'איז שוין מער ווי דריי טעג זייט זי איז אנטלאפן, און יעצט ברענגסטו זי צוריק, דפרח לה צימרא מינה, וואס איר היץ, זי האט שוין נישט די ווארעמקייט אין זיך, ותוך שלושה לישיבתה, דאכתי לא פסידא ביה לגמרי, אדער טאמער ס'איז געווען תוך שלושה לישיבתה, דאכתי לא פסידא ביה לגמרי, וואס לאמיר זאגן זי איז נאך זי איז אנטלאפן אבער פאר ס'איז געווען דריי טעג, דאס הייסט די איי בעצם בדיעבד קען מען עס נאך עסן, ס'דא טאקע מפונקים מענטשן וואס ווילן עס נישט עסן ווייל למעשה איז די טשיקן שוין געזעסן אויף דעם, אבער ווילאנג ס'איז נאכנישט גאנצע דריי טעג געווען, אויב אזוי בעצם וואלט מען נאך געקענט עסן דעם איי, אויב אזוי דעמאלס לא מהדרינן, דעמאלס מעגסטו עס נישט צוריק ברענגן, דאס הייסט, סיי טאמער זי איז שוין אנטלאפן מער ווי דריי טעג, אז דו ברענגסט זי יעצט צוריק, די היץ וואס איז אין זיך האט זי שוין נישט, אדער טאמער זי איז נאכנישט געזעסן אויף די איי פאר מער ווי דריי טעג, קומט אויס אז די איי איז בעצם נאך א זאך וואס איך קען עסן, אויב אזוי איז נישטא אזא גרויסע הפסד דא, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן אז דו מעגסט זי צוריק ברענגן צו דעם איי. רב אמי אמר, רב אמי זאגט, ניין, אפילו תוך שלושה לישיבתה מהדרינן, ער זאגט, די חלק אז ס'מוז זיין זי איז שוין געזעסן אויפן אייער פאר דריי טעג, דאס פעלט נישט אויס, אפילו זי איז אנטלאפן און זי איז נאכנישט געזעסן דריי טעג אויף די איי, ווילאנג זי איז נאכנישט אוועקגעלאפן פאר מער ווי דריי טעג, קענסטו זי צוריק לייגן אויף דעם. פרעגט די גמרא במאי פליגי, וואס איז די מחלוקת דא צווישן רב אמי מיט תנא קמא, פארוואס זאגט ער ערשט, רב הונא איז געווען, פארוואס זאג איך ערשט אז למעשה אז איך מוז האבן אז עס מוז זיין ביידע תנאים, און שפעטער זאגט מיר רב אמי ניין ווייסט וואס, אפילו עס איז נאכנישט געווען דריי טעג, למעשה ווילאנג עס איז נאך ווידין דריי טעג פון ווי זי אנטלויפן מעגסטו זי צוריק לייגן. זאגט די גמרא אזוי פשוט, מר סבר לה להפסד מרובה חששו, רב אמי האט געהאלטן אז להפסד מרובה חששו, און וועגן דעם אויב זי איז שוין אנטלאפן, זי איז שוין געזעסן אויף די אייער פאר דריי טעג, קומט דאך אויס אז די איי איז בעצם בכלל גארנישט מער ווערט, אויב זי איז נאכנישט געזעסן אויף די איי פאר דריי טעג, אויב אזוי קען איך נאך, די איי איז נישט אינגאנצן פארלוירן געווארן, מען קען עס נאך עסן, אויב אזוי איז נישטא קיין היתר זי צוריקצולייגן. דאס הייסט אוודאי אז זי איז נאכנישט אנטלאפן פאר מער ווי דריי טעג, אבער וויבאלד למעשה איז זי נאכנישט געזעסן אויף דעם איי פאר מער ווי דריי טעג, ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי דאס, האלט רב אמי, די איי קען מען נאך עסן, אויב אזוי לייג זי נישט צוריק אויף דעם, ווייל דאס איז שוין צו א גרויסע טירחה. מה שאין כן אויב זי איז שוין געזעסן דריי טעג אויף דעם איי, פשט איז די איי איז שוין בכלל, אז דו גייסט עס נישט יעצט ווייטער ארבעטן אז זי זאל זיצן אויף דעם, גייסטו פשוט מוזן אוועקווארפן די אייער, אויב אזוי מעגסטו זי צוריקלייגן. אבער להפסד מועט לא חששו. וויבאלד אויב זי נאכנישט געזעסן קיין דריי טעג איז עס נאר א הפסד מועט, אויב אזוי לייג זי נישט צוריק און דו מוזט קענסט עס עסן, מה שאין כן מר סבר רב הונא האט געהאלטן להפסד מועט נמי חששו, אין הכי נמי אז בעצם וואלט מען געקענט דעם עסן דעם איי, נאר למעשה מענטשן האבן עס נישט ליב, עס עס מוזן פארקויפן פאר אסאך ביליגער, אויב אזוי איז דאס א הפסד מועט, האט ער געזאגט ווילאנג ס'איז א הפסד מועט, אויב אזוי מעגסטו אויכעט מאכן א טירחא דערפאר, וועגן דעם זאגט רב הונא, צו זי מוז שוין זיין אויף דעם געזעסן דריי טעג? נו, דאס גייט מיר נישט אן, ס'גייט מיר נישט אן איז זי נישט געזעסן אויף דעם דריי טעג, למעשה קיינער האט נישט וועלן עסן דעם איי, מענטשן זענען פשוט מער מפונקים, מענטשן האבן נישט ליב אזעלכע סארט זאכן, ס'וועט גיין פאר אסאך ביליגער, ס'איז טאקע נישט קיין הפסד מרובה, ווייל למעשה קען מען עפעס טון מיט דעם איי, אבער הפסד מועט איז עס יא, און וועגן דעם זאגט רב הונא, אפילו אויף הפסד מועט, ווי לאנג זי איז נאכנישט אנטלאפן פאר מער ווי דריי טעג, אפילו זי איז נאכנישט געזעסן קיין דריי טעג אויף דעם איי, נאכאלץ מעגסטו זי צוריקלייגן אויף דעם איי. זאגט די משנה ווייטער, גורפין מתחת, האבן געזאגט מען מעג אויסקערן פון אונטער פון די בהמה, זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, הזבל שבחצר מסלקין אותו לצדדים, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אז די זבל שבחצר מסלקין אותו לצדדים, מען ווישט עס אויפן זייט. ושברפת ושבחצר מוציאין אותו לאשפה, אבער טאמער ס'איז אין א רפת אין א שטאל אדער שבחצר אין א חצר מוציאין אותו לאשפה. פרעגט די גמרא איין מינוט הא גופא קשיא, דאס איז דאך א קשיא אין זיך אליינס. אמרת ערשט הייבסטו אן זאגן זבל שבחצר. ווען ווי לייג איך די שמוץ פון א חצר? מסלקין אותה לצדדים, איך לייג עס אויפן זייט. והדר תני, די מינוט שפעטער זאגסט מיר נאך א ברייתא, די צווייטע זאגט מיר, שברפת ושבחצר, נאכאמאל די ווארט בחצר, זאגסטו מיר אז וואס? מוציאין אותה לאשפה, מען נעמט עס ארויס צום אשפה, מען מעג עס יא ארויס נעמען, פארשטיי איך נישט, אין די חצר לייג איך עס לצדדים, אדער ברענג איך עס ממש ארויס און איך לייג עס אריין לאשפה, וואס טו איך אין די חצר? איך האב דא א סתירה, איין ברייתא זאגט מיר אין די חצר, פשוט לייג עס לצדדים, און איינער זאגט מיר ניין ברענג עס ארויס, לייג עס אין אשפה אריין. אויף דעם זאגט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, זאגט די גמרא אמר אביי לא קשיא, כאן בי"ד, כאן בחולו של מועד, איין ברייתא רעדט פון י"ד, י"ד קענסט עס אוודאי, קענסט עס ארויס נעמען, איינס רעדט זיך אויף יום טוב, אויף חול המועד, שנה טירחא, דעמאלס לייגסטו עס פשוט לצדדים לייגסט עס אוועק אויפן זייט. רבא אמר רבא זאגט נאך א תירוץ הא והא בחולו של מועד ביידע ברייתות רעדן זיך פון חול המועד, איי איך האב דאך א סתירה, איין ברייתא זאגט מען זאלסט אריינלייגן אין אשפה, און איין ברייתא זאגט מען פשוט לייג עס אויפן זייט, אויף דעם זאגט די גמרא והכי קאמר דאס איז פשט, אם נעשה חצר כקרפף, אויב די חצר איז פשוט געווארן אזוי אנגעפילט, דו האסט דא א חצר, און פשוט ס'איז דא שוין אזוי סאך שמוץ דא, ס'איז נישט דא קיין פלאץ, מ'קען זיך שוין נישט ריקן דא, דעמאלטס מוציאין אותה לאשפה, דעמאלטס קענסטו עס ארויסנעמען צום אשפה, דאס הייסט באמת אזוי, אז דו שטייסט אויף יום טוב, די אמת'דיגע וועג וואס דו וואלסט געדארפט טון דערמיט, איז מסלקין לצדדים, לייג עס אוועק, לייג עס אוועק אויפן זייט. אויב דו האסט נישט קיין ברירה, דיין גאנצע חצר איז שוין אזוי אנגעפילט פול מיט שמוץ, יעצט שטייסטו דא מיט דעם זבל, אויף דעם זאגט די ברייתא, ווייסט וואס, אויב אזוי מעגסטו עס ארויסנעמען אינדרויסן צום אשפה. ווייטער געשטאנען אין די משנה מוליכין כלים ומביאין מבית האומן, האט מען געזאגט אז איך מעג ברענגען, איך מעג צוריק אהיים נעמען כלים פון די בית האומן. אמר רב פפא, דערציילט רב פפא, בדיק לן רבא, רבא האט אונז געטעסט, ער האט אונז געפרעגט אזוי, תנן אונז האבן געלערנט אין איין ברייתא, אונז האבן געלערנט אין איינמאל א משנה מוליכין ומביאין כלים מבית האומן, איך מעג ברענגען, אז איך מעג צוריק אהיים ברענגען, מוליכין ומביאין ביידע זאכן כלים ביידע וועגן, כלים מבית האומן, פון די ארבעטער, ס'הייסט כ'האב א זאך וואס איז קאליע געווארן, קען איך גיין צום אומן, איך קען עס אים געבן, איך מעג עס אים ברענגען, איך מעג עס אים צוריק אהיים ברענגען, אף על פי שאינו לצורך המועד, הגם בעצם איך דארף עס נישט האבן פאר יום טוב, נאך אלץ, מעגסט עס ברענגען צו אים, קענסט עס צוריק אהיים ברענגען, נישט קיין שום פראבלעם. ורמינהו, אויף א צווייטן פלאץ האבן מיר געלערנט, אין מביאים כלים מבית האומן, מען מעג נישט ברענגען, די כלים פון די בית האומן, ס'הייסט דו האסט עס געברענגט צו אים, מעגסט עס מער נישט צוריק אהיים ברענגען, ואם חושש להן שמא יגנבו, אויב האסטו מורא עס וועט ווערן גע'גנב'עט דארטן, דעמאלס מפנה לחצר אחרת, דעמאלס לייגסטו עס אוועק צו א צווייטע חצר, איז האב איך דא א סתירה, איינמאל זעה איך אז די ערשטע בית די ערשטע משנה האבן געזאגט אז וואס איך מעג עס צוריק אהיים ברענגען, מוליכין איך מעג עס ברענגען צו אים, מביאין איך מעג עס צוריק אהיים ברענגען, אפילו עס איז א זאך וואס איז שלא לצורך המועד, און שפעטער האט מען געזאגט אין מביאין כלים מבית האומן, נאר ואם חושש להן שמא יגנבו, דעמאלטס מפנה לחצר אחרת, אבער אהיים ברענגען מעג איך עס נישט, האב איך דאך ממש א סתירה, אזוי פרעגט רבא צו זיינע תלמידים. ער זאגט אזוי, ומשנינן זאגט רב פפא, אונז האבן געענטפערט צו רבא אזוי, לא קשיא, די סתירה דא איז נישט אזא סתירה, פארוואס? כאן בארבעה עשר, כאן בחולו של מועד, ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז אויף ארבעה עשר ערב יום טוב, אויף דעם איז געזאגט געווארן, זאלסטו וויסן מוליכין ומביאין, מעגסט עס ברענגען, קענסט צוריק אהיים ברענגען, ס'איז נאכנישט יום טוב, אויב אזוי מעגסט עס ברענגען צו אים קענסט עס צוריק אהיים נעמען, כאן בחולו של מועד. אדער די צווייטע ברייתא וואס די צווייטע ברייתא זאגט אין מביאין, ווייל ס'רעדט זיך פון חולו של מועד, ס'איז נישט א זאך וואס איז לצורך יום טוב, אויב אזוי מהיכא תיתי זאלסטו סתם מעגן נעמען א זאך פונעם אומן צו זיך אהיים, אויב אזוי וועגן דעם זאגט די צווייטע ברייתא ניין מען טאר דאס נישט טון, און עס קיין סתירה נישט דא דא. ואיבעית אימא, דו ווילסט אונז האבן מיר נאך א תירוץ, הא והא בחולו של מועד ביידע ברייתות רעדן זיך פון חולו של מועד, ולא קשיא, עס איז נישט קיין קשיא, כאן במאמינו, כאן בשאינו מאמינו, ס'ווענדט זיך, דא פשט איז אז מ'גלייבט אים, אז איך האב נישט קיין פראבלעם מיינע כלים ליגן ביי אים, איך האב נישט מורא אז דער אומן ער גייט עס מיר פארקויפן און איך קום שפעטער צו אים ווי איז מיין כלי? זאגט ער מיין די כלי איך ווייס נישט געווארן פארקויפט, כאילו ער דרייט זיך אויס, אדער מאמינו, אדער לאמיר זאגן אז ער וועט נישט פארלאנגען נאכאמאל געלט האסט שוין געצאלט, ער וועט זאגן עס ליגט נאך ביי מיר, פשט איז נאכנישט געצאלט צאל מיר נאכאמאל, איז וויבאלד ס'איז מאמינו דעמאלטס לאז עס טאקע ביי אים, אבער כאן בשאינו מאמינו, דו גלייבסט אים נישט, דו האסט מורא ער וועט עס פארקויפן, דו האסט מורא ער וועט דיך אויסשפילן, דעמאלטס טאקע מעגסטו עס יא אהיימברענגן, ווייטער איז נישטא קיין סתירה. זאגט די גמרא והתניא, איך האב טאקע א ראיה צו דעם וואס אונז האבן יעצט געזאגט, מביאין כלים מבית האומן, מען מעג אהיימברענגען כלים פון די בית האומן, וואס רעדט זיך דא כגון הכד שבבית הקדר, אז א כד איז א כלי אין די פלאץ פון די דארטן ווי מען פאררעכט די כלים, וואס איז אלעס געווען לצורך יום טוב, והכוס מבית הזגג, אדער א גלאז פון איינער וואס מאכט דארטן ביי גלעזער, דאס איז אלעס ווילאנג ס'איז לצורכי יום טוב, מעגסטו עס אהיימברענגען. איז זאגט די ברייתא, דא קומט עס די ראיה אבל לא צמר מבית הצבע, אבער איך קען נישט ברענגען וואל פון דארטן ווי מען פארבט עס, דאס שלא לצורך יום טוב, ולא כלים מבית האומן, אויך נישט כלים וואס איך דארף נישט האבן פאר יום טוב מבית האומן. אבער ואם אין לו מה יאכל, אויב די אומן, די ווערקער ער האט נישט קיין געלט, און ער בעט דיך דא געב מיך צאל מיך פליז, נותן לו שכרו קענסט אים צאלען, אבער ומניחו אצלו לאז עס ביי אים. אבער ואם אינו מאמינו, אויב דו גלייבסט אים נישט, דאס איז די זעלבע זאך, אויב דו גלייבסט אים נישט, סאו דאס וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט, נותן לו שכרו ומניחו אצלו דאס שטימט זייער גוט מיט די ערשטע משנה, אז דו קענסט, דו גלייבסט אים, געב אים זיין שכר, און לאז עס ביי אים. אבער ואם אינו מאמינו, אויב דו גלייבסט אים נישט, אז דו קענסט מניחן בבית הסמוך לו. לאז עס פשוט אין א הויז לעבן דעם, און נאך יום טוב וועסטו עס קומען נעמען. ואם חושש שמא יגנבו, אבער אויב האסטו מורא אז וואס, שמא יגנבו, דעמאלס מביאין בצנעה בתוך ביתו, מעגסטו עס ברענגען צו זיך אין שטוב. איז זעסטו דא ממש די זעלבע זאך, אז די ערשטע משנה ווען ס'שטייט מוליכין ומביאין כלים מבית האומן אף על פי שאין לצורך המועד, רעדט זיך אז וואס, דו קענסט נישט גלייבן האסטו מורא פון אים, אויב אזוי, קענסטו עס אהין ברענגען, קענסט עס צוריק אהיים נעמען. די צווייטע ברייתא אין מביאין רעדט זיך אז דו גלייבסט אים, דו האסט נישט קיין שום פראבלעם, דו האסט נישט מורא, דעמאלס קענסטו עס טאקע לאזן דארטן, מוזט עס לאזן דארטן, ואם חושש להם זאגט טאקע די ברייתא דא, שמא יגנבו דעמאלס מפנה לחצר. זאגט די גמרא דאס איז זייער שיין און וואויל די תירוץ וואס האסט מיר יעצט געגעבן, אבער תרצת מביאין, דו האסט מיר יעצט געענטפערט די חלק פון מביאין, צוריק אהיים נעמען די כלים, האסט מיר פארשטאנען זייער גוט, האסט מיר פארענטפערט די סתירה. אבער מוליכין קשיא, אבער מוליכין איז דאך יא שווער, אין די ערשטע משנה איז געשטאנען מוליכין אז איך מעג עס ברענגען צו אים אויכעט, אין די צווייטע שטייט אז דו טארסט עס אפילו נישט אהיים ברענגען, דאס הייסט ברענגען צו אים מעג איך זיכער נישט. דאס הייסט אזוי, די חלק פון צוריק אהיים ברענגען, נו, דאס האב איך פארשטאנען, כ'גלייב יא, כ'גלייב נישט, ווענדט זיך צו כ'קען עס צוריק ארויסנעמען פון אים. אבער אים גיין ברענגען כלים, אין די ערשטע משנה איז געשטאנען אז מוליכין איך מעג עס אים ברענגען, פארוואס זאל איך עס אים מעגן ברענגען אויף יום טוב, שלא לצורך, וואס פאר א תירוץ האסטו מיר געגעבן דארטן? איך גלייב אים יא איך גלייב נישט קומט נישט אריין דא. איך גלייב אים יא איך גלייב נישט איז פשוט אז מיין כלי ליגט שוין ביי אים, יעצט ברויך איך עס צוריק אהיים ברענגען, איז האב איך א שאלה, זאל איך אים גלייבן קען איך עס לאזן ביי אים אין שטוב, אדער ניין קען איך אים נישט גלייבן איך דארף עס אהיים ברענגען, אבער איך זאל עס אים ברענגען? איך זאל עס אים יעצט געבן לכתחילה ערב יום טוב? נישט ערב יום טוב, אויף יום טוב לכתחילה זאל איך עס אים געבן? אין די משנה איז געשטאנען, מוליכין ומביאין, פשט אז איך מעג עס אים געבן, אין די צווייטע משנה איז געשטאנען ניין, אין מביאין איך טאר עס נישט אהיים ברענגען דאס זיכער נישט גיין ברענגען לכתחילה, ווי איז עס פארענטפערן די סתירה? דקתני אין מביאין, זאגט די גמרא וכל שכן דאין מוליכין, זאגט די גמרא אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא, נאר וואס דארף מען צוריק קומען צום פריערדיגן תירוץ און זאגן איינמאל רעדט זיך עס אויף י ד, איינס רעדט זיך אויף חול המועד, אויף י ד, דעמאלס טאקע קענסטו עס ברענגען, קענסט עס צוריק אהיים נעמען, אבער אויב ס'איז חול המועד, דעמאלס אוודאי די הלכה איז אז דארפסט עס לאזן דארטן, ווייטער אחוץ אויב דו האסט מורא אז יענער וועט עס גנב'נען, אדער וועט דיך אויסשפילן ער וועט דיך נאכאמאל בעטן פאר געלט, דעמאלס אז דו קענסט לייג עס אוועק ערגעץ אויף א זייטיגע פלאץ, אז דו קענסט נישט דארט לאזן, דעמאלס בצנעה קענסטו עס אהיימברענגען.